على أمور الدنيا والدين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا محمد عليه أفضل الصلاة وأتم التسليم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا آمين يا رب العالمين. Mriki, kayak mriki, nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallif radhiyallahu anhu wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa bi barakatihi fid dharain amin. Ya khaira ma yammama al-afuna sahatahu sa'yan wa fawqa mutunil ainuqir rusumi wa man huwa al-ayatul kubra li mu'tabirin wa man huwa an-ni'matul 'uzma li mughtanimi. سريت من حرم ليلا إلى حرم كما سرى البدر في دج من الظلم وبت ترقى إلى أن نلت منزلة من قاب قوسين لم تدرك ولم ترم. Gini sampean min qaba apa min qabi? Bi bil kasri. Ya. Al faslu sabi'u utawi kiku fasal kang kaping 8. Hah? Itu berarti cek fokus sampean. Fi Isra'ihi wa Mi'rajihi sallallahu alaihi wasallam nerangake ing dalam perjalanan Isra Mi'raj Kanjeng Nabi. Ya khaira man duh sak bagus-baguse wong. Ya khaira man duh sak bagus-baguse wong utawa nabi. Yammama kang madhep menghadap yammama kang madhep nek lagune sih belum pernah metu ning Almarhum Mustafa yammam tu himak ya sono yammam tu himak ya. Yammam tu himaka ya Rasulullah saya menuju bermaksud himaka kepada perlindungan daripada dirimu ini yammama waja apa menuju. Al-afuna sapa pira-pira wong kang golek keapian. Al-afuna sapa pira-pira wong kang golek keapian menuju ring di sahatahu ing pelatarane man. Sahatahu ing pelatarane man sa'yan kelawan usaha. Sa'yan kelawan usaha temenan wa fauqa mutunil ainuqi lan ing dalem sak dhuwure pira-pira gegere unta. Ainuk dari kata naqah bukan dari kata anik ya. Beda arti. Kalau anik artinya ganteng ya, iki sing ngomong ganteng. Itu la syakka fihi. La raiba fihi hudan lil muttaqin. Wa fauqa mutunil ainuqi lan ing dalem sakdure pira-pira gegere unta. Wa fauqa mutunil ainuqi lan ing dalem sakdure gegere pira-pira unta. Ar-rusumi kang apa istilahnya? Nek kang mantep jejake ngoten. Ar-rusumi kang mantep jejake. Ketika ada hewan mantep jejake niku kan jejakno sikile bisane wonten bekase gitu. Nah itu mantep jejake. Ar-rusumi kang mantep jejake. Waman ini wawune wawu atof ma'tuf alaih tengene kira-kira ndi? Kira-kira ayo bayangno. Angel. Mas Ulil tahu? Enggak. Khairaman. Nah, jadi waman dok ini ai wayaman. Lan duh nabi. Ai wayaman kan ya khairaman dadi wayaman. Duh Kanjeng Nabi. Huwa kang utawi man. Huwa kang utawi man al ayatul kubra iku pertanda kang paling gedhe. Al ayatul kubra iku pertanda kang paling gedhe.
li mu'tabirin keduwe wong kang gelem angen-angen. Li mu'tabirin keduwe wong kang gelem angen-angen. Waman lan duh nabi ay wayaman lan duh nabi. Huwa kang utawi man an-ni'matul uzma iku nikmat kang paling agung. An-ni'matul uzma iku nikmat kang paling agung limughtanimi keduwe wong kang gelem ngalap manfaat. Limughtanimi keduwe wong kang gelem alap manfaat. Lanjut dulu ya. Saraita was tindak mongso dalu sinten panjenengan. Iki khitabe ning Kanjeng Nabi. Dadi kudu nganggo basa krama inggil. Saraita was tindak dalu sinten panjenengan Kanjeng Nabi. Saraita was tindak dalu sinten panjenengan Kanjeng Nabi min haramin saking tanah suci Makkah. Ya dulu. Min haramin saking tanah suci Mekah sakit nggih ila haramin marang tanah suci Baitul Maqdis. Baitul Maqdisnya yang suci, bukan Palestinanya yang suci ya. Jangan salah anu. Madinah pun yang suci juga hanya Madinatun Nabi. Jadi saya tuh di Madinah duwe kampus separo mlebu tanah haram, sing separo mlebu tanah halal. Nah iya, maksudnya halal artinya dosanya itu gak berlipat. Berarti nek pengen nakal sithik pindah. Pindah gono ya, paham sampeyan. Nanti kita terangkan. Mila haramin marang tanah suci Baitul Maqdis kama kaya barang. Kama kaya barang saro. Kangus lumaku wengi. Kama kaya barang saro kangus lumaku wengi al-badru apa bulan purnama. Al-badru apa bulan purnama fidajin ing dalem peteng. Utawa ing dalem petenge wengi. Fidajin ing dalem petenge wingi minadzulami bayane saking pira-pira peteng. Minadzulami bayane saking pira-pira peteng. Pon, kita terangkan dulu. Fasal ini khusus menerangkan Isra Mi'rajnya Kanjeng Nabi Muhammad SAW. Dan kita tahu di bawahnya Al-Quran itu biasanya sing paling akeh diceritakan itu tentang Isra Mi'rajnya Kanjeng Nabi. Karena bagaimanapun Isra Mi'raj satu-satunya mukjizat yang juga hanya dimiliki oleh Rasulullah SAW. Enggak ada nabi yang memiliki peristiwa yang sehebat ini. Tapi kita perlu tahu, yang sering kali saya katakan Isra Mi'raj itu terjadi setelah Kanjeng Nabi mengalami kesedihan yang beruntun. Bahkan di tahun tersebut disebut sebagai Amul Huzni, tahun kesedihan. Ya, Sayyidah Khadijah kapundhut, terus pamane Abu Thalib kapundhut meninggal. Kemudian beliau mencoba ekspansi dakwah ke Taif, malah dihina, bahkan dilempari ya, dan lain-lain. Akhirnya karena beruntun kesedihannya, Allah Subhanahu wa taala juga memberikan hadiah yang istimewa. Jadi mbok menawa sampean mbok menawa nggih. Mbok menawa sampean lagi galau, ketok rada rupek uripe, mbok menawa iku nanti di depan ada peristiwa besar yang akan Anda hadapi ya. Peristiwa besar yang membuat hati Anda bahagia. Tapi wong rupek atine iku iso uga ora krana arep nampa nikmat, tapi memang krana dosane kakean ya. Jadi lihat-lihat dulu ya, jangan terlalu pede. Wah, aku lagi susah iki, engko berarti untuk nikmat. Oh, durung karuan. Bisa iso wae krana kakean dosa akhirnya diweki rasa sedih kan ngoten. Bon. Nah, di sini mu'alif memberikan satu fasal khusus dan begitu juga kalau kita lihat beberapa kitab-kitab lain, bukan hanya kitab Maulid, kitab-kitab yang menceritakan Kanjeng Nabi itu rata-rata ngei fasal khusus kangge Isra Mi'raj Rasulullah. Gini Simtud Duror kan min haitsu bukan ya?
Wa minasyarafil ladzi ikhtasallahu bi asyrafa rasul. Nah, ini mi'raju ila hadratillahil baril wasul itu termasuknya. Kemudian di berjanji juga ada. Ya, karena peristiwa ini peristiwa yang sangat agung, spiritualis dan dirasakan Rasulullah itu bukan hanya ngimpi. Jadi ojo dibayangno Kanjeng Nabi peristiwa Isra Mi'raj iku ngimpi. Sampean dhewe nun sewu, ngimpi ketemu Kanjeng Nabi. Heboh ta mboten kira-kira ya? Heboh ya. Apalagi ini Kanjeng Nabi misal-misale qadarullah masya pada waktu itu mengatakan saya mimpi ketemu Allah. Sampean ya heboh ta mboten kira-kira? Heboh. Tapi ini lebih heboh daripada sekedar ngimpi karena Kanjeng Nabi ya rohan wajah sadan, rohnya, jasadnya ikut terbang menuju langit sampai bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala. Paham ya sampean? Makanya ini peristiwa banyak sekali ulama yang khilaf, ada yang mengatakan Kanjeng Nabi itu mimpi, ada yang mengatakan jumhur mengatakan bukan mimpi, tapi memang betul-betul terjadi dan itu yang menjadi keyakinan Ahlu Sunnah wal Jamaah. Enak awak dhewe karek nganut. Percaya Kanjeng Nabi iku pernah melaksanakan peristiwa Isra Mi'raj. Lah ngawak dhewe lagi ngimpi ketemu Kanjeng Nabi mawon wis heboh kan gitu ya. Wis rasa keren, ngimpi ketemu Mbah Sunan, ngimpi ketemu Mbah Sa'roni, ngimpi ketemu kiai-kiai. Ngono iki rasane ati wis bombong nggih. Ta mboten? Rasane ati wis bahagia. Mimpi ketemu Habib Lutfi bin Yahya. Wah, istimewa rasane. Kayak wah aku menjadi orang yang saleh hari ini kan gitu kan. Kita boten rasanya kan kayak ngono. Tapi ini ndak, bukan hanya sekedar mimpi tapi betul-betul ketemu Allah Subhanahu wa taala. Makanya diceritakan khusus biar kita merasakan betapa agungnya peristiwa yang dialami oleh Rasulullah. Ojo anggere dadi cerita tok, tapi melu ngrasakno oh cerita itu berarti betul-betul terjadi dan hanya Rasulullah yang memiliki. Di sini Imam Busiri mengatakan ya khairaman yammamal afuna sahatahu sa'yan wa faqa mutunil ainu qirusumi. Wahai ya Rasulullah, engkau adalah sebaik-baik orang yang dituju oleh orang-orang banyak untuk mendapatkan kebaikan darimu. Sahatun tadi diartikan pekarangan. Wong nek di pekarangan ombo, iku amot akeh ta mboten kanggo parkir. Nah, amot akeh nek di pekarangan ombo insyaallah omahe ya ombo kan ngoten nih. Harusnya gitu, ora pekarangan wabu tapi omahe cuwili 2 kali 3 meteran iku dadi malah kuburan di sini ya. Kan mboten. Mempere nek wong duwe pekarangan ombo niku ya kanggo parkiran ya ombo, kanggo gawe majelis ya ombo. Makanya orang-orang yang memiliki rumah besar, kemudian pekarangan besar itu pantas nek dijaluki, Pak nyuwun sedekah, Bu nyuwun sedekah karena dzonnya adalah wong omahe ombo terus pekarangane ombo insyaallah le duwite akeh. Kan ngoten ya. Makanya ini Kanjeng Nabi diibaratkan seperti itu. Wahai Rasulullah, engkau adalah sebaik-baik orang yang dimintai kebaikannya. Karena Kanjeng Nabi kalau dimintai tidak pernah mengatakan tidak, pasti memberi. Bahkan dikatakan mereka menuju kepadamu ya Rasulullah sa'yan dengan usaha yang maksimal wa fauqa mutunil ainuqi dan mereka ada yang pakai naik onta. Yang mana onta itu kalau menjejakkan kakinya di tanah itu membekas. Artinya gimana? Berarti mangkate temenanan. Syaratnya cinta karo Kanjeng Nabi kudune ya bener-bener usaha. Orang hanya menyatakan cinta-cinta tok. Bagaimana Rasulullah akan memberikan cintanya kepada kita kalau kita tidak memberikan cinta kepada beliau secara maksimal kan ngoten. Waman huwal ayatul kubra li mu'tabirin. Wahai Rasulullah, engkau adalah sejatinya pertanda terbesar, ayat terbesar bagi orang yang mau mikir. Jadi kalau orang pengen ngerti Gusti Allah iku ana tarak, ndelok Kanjeng Nabi cukup. Pengen ngerti Gusti Allah iku sayang mbek awake dhewe tarak, cukup ningali Kanjeng Nabi. Pengen ngerti Gusti Allah Maha Pengampun tarak, cukup ningali sira-sirahe Kanjeng Nabi, cukup. Enggak usah perlu langsung ringkain Gusti Allah jaluk ayat dhewe ya Allah berikan saya pertanda bahwa engkau adalah Tuhan sebenarnya. Dikirimi bledek karo malaikat mati kan. Ora usah kaya ngono. Kanjeng Nabi aja susah cukup. Ha ya makhluke ae kaya ngono apa meneh sehingga kan gitu. Waman huwan nikmatul uzma li muqtanimi. Wahai Rasulullah, engkau adalah sejatinya nikmat terbesar bagi orang yang betul-betul mau memanfaatkan. Maksudnya memanfaatkan bagaimana? Di sini dalam konteks masalah syafaat. Kalau orang betul-betul beriman, bermanfaatkan
keimanannya, dia iku gak bakal putus asa. Ora bakal wedi mlebu neraka. Saiki kan akeh to wong dikandani wedi neraka, akhirnya wedi neraka temenanan. Ini ta mboten? Tapi kalau levelnya mahabbah ndak takut neraka dia. Karena dia yakin kekasihnya Rasulullah pasti akan memberikan syafaat. Maka muqtanim, orang yang mau memanfaatkan mahabbahnya kepada Rasulullah itu tidak bakal khawatir. Karena Rasulullah adalah sejatinya nikmat terbesar. Lah bahkan swarga nek ora ana Kanjeng Nabi ora nikmat iku. Kayak si ceritane sahabat Ja'far At-Thayyar. Diceritakan bolak-balik tak critakno meneh. Ja'far At-Thayyar itu ngasih mati syahid. Iya ta mboten? Mati syahid kemudian mlebu swarga. Mlebu swarga tingak celingo. Wong mati syahid sampean mlebu swarga kan wis manuk golek widodari kan ngono. Golek nguber kaya pitik ketemu babon ngene. Betak-betak nek ngene pinggir kene. Nggih ta mboten? Iku nek pikirane wong sing permanukan, tapi Ja'far At-Thayyar luar biasa. Ketika beliau melihat swarga, di sini ada Kanjeng Nabi ndak? Ya belum ada lah, Kanjeng Nabi belum meninggal kan gitu. Kok gak enak ya? Swarga kok gak enak ngene ya? Kopong ngene rasane. Ayo balik nih ning donya. Balik ning donya sampai Rasulullah itu tersenyum melihat Sayyidina Ja'far At-Thayyar itu bagaikan memiliki sayap. Jadi wis mlebu swarga balik ning donya perlune pengen roh Kanjeng Nabi. Makanya Kanjeng Nabi itu kalau sampean betul-betul tahu orang-orang mahabbah pada Kanjeng Nabi rata-rata untuk syafaat, rata-rata. Bahkan Abu Lutfi bin Yahya sendiri ngendikan, banyak orang yang tidak hafal Quran, orang alim, orang pinter, ngibadahnya biasa-biasa wae. Tapi dia ahli sholawat, dia mahabbah karo Kanjeng Nabi. Tenggine kubure untuk nikmat kubur. Padahal ora usah ngapalno Quran. Lah terus sampean apa gunane ngapalno Quran nek untuk syafaat Kanjeng Nabi? Kan gitu. Makanya yang menghafalkan Al-Quran ini malah bebannya bertambah iki. Untuk apal Quran kok malah mlebu neraka kan lucu kan. Nah, makanya ini diiringilah mahabbah dengan Al-Quran juga harus diiringi dengan mahabbah dengan Rasulullah. Nek Al-Quran ora iso nyafaati sapa meneh sing bakal nyafaati? Ini jan Kanjeng Nabi sing gawa Al-Quran ya Kanjeng Nabi. Bukan ngremehno Qur'ane loh ya, bukan ngremehno Qur'ane. Justru orang-orang yang menghafalkan Al-Quran itu memiliki kewajiban lebih. Wajib mlebu swarga kan ngono ya. Mosok barbarane hafal Quran, ora pati ahli selawat terus neraka kan lucu. Tapi tetap tenang wae. Rasa mahabbah itu harus dipupuk mendalam biar kita tahu betul Kanjeng Nabi adalah nikmat terbesar bagi kita. Seandainya tidak ada Kanjeng Nabi, wow, mungkin awak dhewe ora Islam. Seandainya kalau tidak ada Kanjeng Nabi, mungkin awak dhewe selawase tenggene neraka. Kata beliau, saraita min haramin lailan ila haramin. Ya Rasulullah, pernah pada suatu malam engkau itu diperjalankan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi Kanjeng Nabi Isra niku ora mlaku-mlaku dhewe, diderekno, dijemput. Itu ada filosofinya. Kiai itu akan keren kalau dijemput, kalau dikawal kan gitu ya. Bener, makanya kiai-kiai nek arep munggah panggung nggih, anggere munggah panggung ku dikawal karo banser, dikawal karo nganu ya ta. Kok si pendereke melu dicucupi padahal penderek kan itu. Jadi Kanjeng Nabi itu diperjalankan, diderekke, dijemput oleh malaikat Jibril dari Masjidil Haram menuju Masjidil Aqsa. Dalam sebuah riwayat Kanjeng Nabi itu dikatakan sedang ajeng istirahat lah, rodok-rodok wis rodok ngliyep bahasane niku. Loh, ngliyep kok praktek nondutnya. Ngliyep paham ngliyep ta ora sampean? Wah, ahline lah ya wong ahli turu kok ditakoni ngliyep. Keliru wae. Ngliyep itu berarti setengah tertidur setengah sadar. Kemudian tiba-tiba atap rumah itu terbuka, ana malaikat medun. Iku nek sampean kan terbuka terus sim ketok kan gendruwo ya kan sampean iku. Ya kan Kanjeng Nabi akhirnya dijemput untuk diperjalankan mulai Masjidil Haram, kemudian ke Masjidil Aqsa, dari Masjidil Aqsa kemudian naik ke Sidratil Muntaha, Mustawa, Arasy, Raf-Raf sampai ila hadratillahi azza wa jalla. Engkau itu diperjalankan pada malam itu kama sarol badru fi dajin minadzulami. Perjalananmu itu bagaikan perjalanannya rembulan di malam hari. Rembulan itu biasanya nek metu, biasanya itu sore wis ketok nggih. Sore wis ketok. Lah Kanjeng Nabi di malam itu bagaikan bulan purnama yang berjalan. Soalnya tetap piye-piyelah Kanjeng Nabi adalah orang yang di hakikatnya adalah nur, cahaya, maka di malam itu mestinya lebih indah daripada rembulan. Kama sarol badru. Tapi kan malam itu malam 27
Rajab. Tentunya bukan malam apa? Malam purnama. Jadi orang bingung waktu itu misalnya ana wong roh iku ku bulan purnama ta ora mungkin. Mesti tanggal 17 kan gitu. Iku mesti cahaya yang lain kan gitu kan. Ngomong-ngomongan nek sing paham loh ya. Nek awakmu kan tak mudeng asline bintang jatuh setan tiba diarani oh wayahe berdoa kan ngono. Keliru. Enggak. Malam itu adalah salah satu mukjizat kalau ada orang yang melek waktu itu ngerti perjalanannya Kanjeng Nabi anjen betul-betul bisa dilihat orang banyak. Kaya rembulan sing melaku. Karena malam itu malam 27 tentunya malam yang sudah bulannya sudah tipis, ya. Bulannya sudah hilang. Nek malam 15 engko wong do nyono salah, iku alah rembulan biasa kan ngoten. Ini namanya mukjizat ya seperti itu. Terus tekan di. Di sini ada cerita Imam Ibnu Hajar wallahu alam ya Hajar al-Asau al-Haitami. Beliau mengatakan wal hikmatu fi wuqu'il Isra'i bil lail. Hikmahnya terjadinya peristiwa Isra di malam hari itu adalah annahu lamma mahallahu ayatal laili wa ja'ala ayatan nahmur surah inkasara lail. Ketika Allah menjadikan waktu siang itu bisa terlihat oleh makhluk banyak. Ya. Sementara kalau malam itu identik dengan kegelapan, maka malam merasa hancur, inkasaro. Waktu malam merasa iri dengan, insecure dengan waktu siang. Nah, akhirnya Allah Subhanahu wa taala memberikan ganti. Wes kowe ora apa-apa, ora ana padang lah, tapi tak wae perjalanannya Isra'il Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dari saat itulah akhirnya dia kalau paido-paidonan mbek srengenge dipaido kan Kanjeng Nabi rak tahu Isra nek waktu esuk. Anane nek waktu wengi tok ngene ora ana Kanjeng Nabi kan dikono. Jadi mulai saat itulah siang dan malam itu rada akur. Bon, paham nggih? Ini ada cerita seperti itu. Ada cerita yang lain tentang perdebatan antara bumi dan langit ya. Iku nanti sampean carilah di kitab Jurratun Nasihin niku wonten. Bon. Wabita daraka ila anil tamanzilatan. Wabita lan wis mangsa wengi ngoten mawon. Bataya bitu niku artinya nginep, tapi masuk Kanjeng Nabi nginep kan mboten. Wabita lan wis mangsa wengi saut sinten panjenengan? Iki napa niki? Anda. Namanya? Pan? Wabita lan wis mangsa wengi sinten panjenengan itarqa. Minggah sinten panjenengan? Niki napa? Tarqa minggah sinten panjenengan ila andilta. Marang yen to merkoleh sinten panjenengan. Kelewat ta mboten? Mboten nggih. Bener ya? Ila andilta marang yen to merkoleh sinten panjenengan manzilatan ing derajat. Manzilatan ing derajat. Mingqa biqausaini. Saking dawane jemparing. Saking kaya dawane jemparing maksudnya ngono. Mingqa biqausaini saking kaya dawane jemparing. Jemparing niku berarti jemparing kan karena busur antara ujung dengan ujungnya niku tengahnya kan ana karete ta apa biasane. Karet kanggo nyelepet wong biasane. Mingqa biqausaini saking dawane jemparing lam tudrak ora bisa dinsusul sinten panjenengan. Lam tudrak ora bisa dinsusul sinten panjenengan walam turami lan ora bisa dingoleki apa manzilatan. Walam turami lan ora bisa dingoleki apa manzilatan. وقدمتك جميع الأنبياء بها ورسل تقديم مخدوم على خدمي وأنت تخترق سبع طباق بهم في موكب كنت فيه صاحب العالم حتى إذا لم تدع شأوا لمستبق من الدنو ولا مرقا لمستلم خفضت كل مقام بالإضافة إذ نوديت بالرفع مثل المفرد العالمي. Akeh iki. Tekan di mau. Wa qaddamatka lan wis
ngajoake ka ing panjenengan. Wa qaddamat lan wis ngejoake ka ing panjenengan jami'ul anbiya'i sapa sekabehane pira-pira nabi. Nggih. Ya. Jami'ul anbiya'i sapa sekabehane pira-pira nabi biha sebab manzilatan. Biha sebab manzilatan war rusli ai jami'ur rusli lan pira-pira utusan. War rusli lan pira-pira utusan. Taqdima makhdumin. Kaya ngejoknone wong kang den layani. Taqdima makhdumin kaya ngejoknone wong kang den layani alias bendoro ala khodami ing atase pelayan. Ala khodami ing atase pelayan. Nah, jadi kita terangkan dulu. Ya hai Rasulullah kata beliau, wa bittatarqa ila anil tamanzilatan. Di malam itu makom panjenengan, derajat panjenengan bukannya semakin menurun, tapi semakin lama, semakin malam itu semakin tinggi. Kenapa? Kan Kanjeng Nabi sowan dari Baitul Maqdis menuju langit dunia sab pertama, sab kedua, sab ketiga sampai sab lapisan yang ketujuh, kemudian Sidratil Muntaha, Mustawa, Arash sampai bertemu Allah Jalla Jalaluh. Maka semakin malam itu bukan semakin ngantuk, malah semakin istimewa. Ini menunjukkan bahwasanya kalau mau ngibadah itu sing paling apik ketika yang akhir-akhir mawon, sepertiga malam lah. Nek iso sepertiga malam minimal 2 menit malam terakhir ya. Nek iso melek tahajudan alhamdulillah. Nek iso ya minimal pipis, kemudian setelah pipis ya Allah masukkanlah saya termasuk orang-orang yang termasuk yang tahajudan pada malam ini. Saya ngamini dongane wali-wali. Terus turune neh ra apa-apa kan. Iku thariqatul ngawuriyah ya, thariqah sing ngawur-ngawur. Nah, semakin malam Kanjeng Nabi itu bukan malah semakin cepat-cepat balik ke bumi, tapi semakin malam Kanjeng Nabi selalu mendapatkan naik lagi. Wong sampean lagi tekan langit pertama wis rasane luar biasa. Pemeneh langit kedua, langit ketiga sampai ketemu sing ora-ora, sampai mlebu swarga. Wah kan luar biasa. Maka kata beliau, ila anil tamanzilatan min qabi qausaini lam tudrak wa lam turami. Sampai derajat panjenengan itu sampai sedekat antara dua ujungnya jembaring apa? Busur ya. Jembaring bahasa Indonesia ini apa? Busur panah. Jadi nek ana panah ini kan nonton busure, ana jemparinge. Lah maksudnya pripun? Engkau dengan Allah Subhanahu wa taala niku cedhake kaya ngono iku. Dawe Gusti Allah tsumma dana fatadalla terus fakana qaba qausaini au adna. Pada malam itu jaraknya antara Rasulullah. Ini jarak bukan ke jarak yang zahir ya. Allah alam kita tidak tahu karena Allah itu tidak bertempat, tidak membutuhkan tempat. Tapi pada malam itu kedekatannya Rasulullah dengan Kanjeng Nabi fakana qaba qausaini au adna. Kedekatannya itu bagikan antara ujung busur panah dengan satunya. Au adna atau bahkan lebih dekat lagi. Dalam hadis qudsi dikatakan kalau ada hamba saya ngale PDI ta cek Golkar iku untune. Tas Demokrat. Apa Gis? Stres. Tas sutris. Sesok ketemu Pak Sutris itu ya. Ya, tekan di mau saya mengatakan. Kanjeng Nabi di malam itu kedekatannya secara batiniah itu lebih dekat daripada dua ujung jembaring. Dalam hadis qudsi ketika ada seorang hamba yang semakin lama semakin dekat sama Allah Subhanahu wa taala, aqrabu min hablil warid ya bahasa hadisnya. Kan orang tersebut, hamba tersebut kedekatannya dari Allah lebih dekat daripada dia terhadap pegangan pelana kudanya, pegangan cancangan jarane.
Wong nek nyekel cancangan jarang, numpak jarang terus nyekel cancangan jarang. Iku kira-kira antara wajahnya dengan talinya deket ah mboten. Nah, ketika ada hamba yang menyembah kepada Allah, ibadah kepada Allah, semakin lama tuh makamnya semakin dekat. Au kal hablil warid, bagaikan orang yang memegang kendali kudanya. Wong nyekel kendali kuda kan mestinya cedak. Nah, kan Nabi seperti itu di malam itu. Luar biasa mendapatkan pengalaman bisa sedekat itu. Maka kata beliau, lam tudrok walam turami, makam panjenengan itu tidak bisa dikejar, walam turami, dan tidak ada orang yang berani memiliki cita-cita pengen sedekat itu. Sopo sing wani pengen cedak karo Gusti Allah nek ora kaya Kanjeng Nabi, ora ana. Wong Kanjeng Nabi dhewe mboten proposal, mboten nate nyuwun cedak sing kaya ngono iku. Wong anjen diundang-undang dhewe. Nanti di akhir pembahasan ada pembahasan bahwasanya Kanjeng Nabi itu Isra Mi'rajnya bukan menginginkan, enggak doa, tapi memang diinginkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Justru nek wong kepengen iku mahrum. Orang yang terlalu kepengen mau makam tertinggi misalnya, maka dia akan terhalang dari makam tersebut. Tapi nek ora pengen juk-juk ono dhewe biasane kan ngoten. Apa meneh ki makame Kanjeng Nabi, ndak ada nabi yang berani proposal misalnya Nabi Musa kita kan aku luweh tua, oleh dong. Nah, ini misalnya seperti itu, oleh dong minta dekat sama Allah seperti Kanjeng Nabi, enggak bakal wani. Nah itu. Terus waqad damat ka jami'ul anbiya ibya, dan sebab ketinggian derajatmu itulah akhirnya para nabi di Baitul Maqdis mengajukan panjenengan menjadi seorang imam. Ini pertanda bahwasanya wong nabi akhir zaman kok kon ngimami salat yang gini Baitul Maqdis. Wallahu alam iku salate salat apa kan yen durung ana turun wahyu dereng wonten turun kewajiban salat. Tapi pertanda bahwasanya syariatnya orang-orang terdahulu ya juga ana salat. Tapi gini bahasa hadis atau di bahasa riwayat mengatakan hatta istilahnya sehingga dikumandangkanlah seruan untuk salat waktu itu. Berarti kaya jen sholat waktu para nabi dan rasul berarti ya. Bukan waktu Isya, coba bayangkan ke waktu Isya atau betul alam. Kita tidak tahu. Wong perjalanannya itu waktu Isya bisa itu di atas jam 10 malam. Bukan bari sakit terus langsung gurung terawih langsung gas mangkat Isra Mi'raj boten. Boten kayak ngono. Mestinya di atas jam 10. Nah, itu kan Kanjeng Nabi kan akhirnya disuwun untuk menjadi imam di Baitul Maqdis. Salat apa wallahu alam kita juga kan tahu. Pokoknya salat waktu para nabi dan rasul. Sing ngoten wae ya. Lah panjenengan itu disuruh untuk menjadi imam, diaturi untuk di depan takdim makhdumin ala khadami. Bagaikan engkau seorang pimpinan, seorang bendoro sing duweni pelayan. Engkau dimuliakan seperti itu. Masuk bendorone karo pelayannya menang pelayannya. Kan ra mungkin. Masih pelayan 1000 tek dorone anjen siji tetep menang dorone, paham ya? Kanjeng Nabi juga seperti itu. Jadi sampean kalau nanya sholat apa? Wallahu alam saya enggak tahu. Oke sholat waktu Nabi dan Rasul. Digoleki ya ora ono waktune sepisan iku tok ora ono neh. Wa anta takhtariqu sab'ati baqabihim fi mauqibin kunta fihi sahibal alami. Wa anta hale utawi panjenengan. Wa anta hale utawi panjenengan takhtariqu iku nembus sinten panjenengan. Takhtariku iku nembes sinten panjenengan as-sab'ati baqa ing pitung lapis. As-sab'ati baqa ing pitung lapis bihim ai tamurru bihim kelawan para nabi, ketemu kelawan para nabi. Karena di langit pertama sampai langit ketujuh ada penunggunya dari para nabi. Menunggu dari para nabi. Itu nek ning ngisor ngene ngene segara kidul, Nyi Roro Kidul gitu kan. Nah, itu penunggu jin, tapi di atas langit itu ya penunggunya para nabi. Karena bukan habitatnya jin setan itu di langit. Habitatnya sama dengan kita di bumi seperti ini. Jadi kalau misalnya sampean ketemu ono wong rodok jaduk, wong rodok pinter muni, ono jin sing manggon langgine langit jenenge jin moro kayangan. Lah iku ngapus-hapus iku. Ora ana jin moro kayangan ora bakal tembus ngene langit donya, ora bakal ketemu Nabi Adam. Wedi to, Abul Bashar ketemu jin wedi. Sing wedi kan jine. Sampe ora tau ngerti moro kayangan ya.
cari di YouTube. Nah, nanti biar ya cerita mistis-mistis itu barang perlulah. Oh iya, iku hanya cerita. Wong sampean wong Jawa kok ora paham ngono-ngono kok piye. Mara kayangan itu jarene jin sing manggone tenggine langit. Saya katakan ora ana jin sing manggon ning langit, mustahil. Mesti nek jin ning manggon langit lak bendina ana meteor garden. Ya kan ngono ta. Mosok nasul ayah kalah mbek jin mara kayangan, enggak mungkin. Sampean cari itu jin mara kayangan. Jarene luwih jaduk daripada jin ning bumi. Iya kan secara CCTV dia di atas kan. Di bengi piye iki CCTV ne sing nguncalno mercon? Santri ndi? Aku baca apa? Iku tukaran WA anu rasa tapi. Ayo dolanan bareng terus diuncalno ngene jero kene. Jarak ta ora kae? Ora rencana jan pripatmu. Fi mauqibin ing dalem ara-araan gedhe. Fi mauqibin ing dalem ara-araan kang gedhe, ora ara-araan sing sunah terus ya mboten. Ara-araan arti ara-araan ta ora arak temenan lho. Ara-araan iku berarti konvoy. Nah, konvoy astaga kaya adip wingi konvoy ndi wonge? Ndi wonge? Ndi wonge? Wis dicekel polisi. Ibu gaib. Cucuk ngono ketok bahasa rengat ngono. Di mau tekan di fi mauqibin ing dalem konvoy nek ora paham araan. Tulisane konvoy kunfui ngono. Kunta wis wonten sinten panjenengan. Kunta wis wonten sinten panjenengan fihi ing dalem mauqib. Fihi ing dalem mauqib sahibal alami iku wong kang gadahi bendera. Sahibal alami iku wong kang gadahi gendera. Ndi anang? Tambah siji sisan. Hatta idza lam tada sehingga nalikane boten ninggal panjenengan. Hatta idza lam tada sehingga nalikane boten ninggal sinten panjenengan. Syakwan ing tujuan. Syakwan ing tujuan limustabiqin marang wong kang berlomba. Limustabiqin marang wong kang berlomba. Minat dunuwi bayane saking keakraban. Adunu iku kedekatan, keakraban. Minat dunuwi bayane saking keakraban. Wala marqon aila tadak marqon lan ora ing derajat luhur. Mboten kena ora kelewat ta? Bener. Wala marqon lan ora ing derajat luhur limustanimi kedue wong kang golek tumpaan alias golek derajat. Limustanimi kedue wong kang golek tumpaan alias wong kang golek derajat. Man yatulub ruku sanam wong sing golek numpak unta utawa sapi. Pun kata Imam Busiri, engkau pada saat malam itu takhtariqus sab'at tibaq, menembus 7 lapis langit. Jadi setiap langit itu, tapi min adab ini, Kanjeng Nabi itu ketika masuk langit pertama, langit kedua, walaupun beliau imamul anbiya wal mursalin, di Masjidil Aqsa juga menjadi apa? Imamnya sholat para nabi. Tapi ketika naik ke langit, naik ke wilayahnya Nabi Adam, wilayahnya Nabi Zakaria, Nabi Yahya dan Nabi Isa dan lain-lain, itu ternyata Kanjeng Nabi pakai protokol, bukan protokol kesehatan, tapi protokol apa amit sewu nun sewu amit uluk salam dhisik. Jadi orang anggar jeruntul mlebu. Nabi Adam kula minggah nggih, ora ngono ya. Jadi man fil bab Jibril. Siapa yang ada di situ? Saya adalah Jibril. Waman ma'ak siapa bersamamu? Ma'i Muhammad. Bu Ista apakah dia sudah diutus? Iya sudah diutus. Lerenono pertanyaan-pertanyaan seperti itu. Para ulama mengatakan kenapa itu Kanjeng Nabi tetap pakai protokol? Karena itu min adabin Nabi. Adabnya Kanjeng Nabi dengan orang-orang sepuh seperti itu. Bukan krono wah aku sudah ketua, cah bayi-bayi, cah tua-tua tak keplaki kabeh padha wae ora iso. Tetap nganggo
toto. Wa fi riwayat mengatakan kenapa ada protokol seperti itu, para ahli langit, baik langit 1 sampai langit 7 itu mengharapkan Kanjeng Nabi lama-lama di langit tersebut. Iya, sapa sing ora kepengin yahono yahane rak tau ono tamu, jujuk ono tamu semulia itu. Loh, Romang Samud langit pertama ku sapa sing dolan rono? Sapa sing dolan rono? Langit kedua sapa sing tilik gini langit kedua? Langit ke misalnya ke-6, misalnya ada Nabi Ibrahim, siapa sih sempat tekan langit ke-6? Ono, ora ono. Lah sekali ini no tamu-tamunya langsung agung, makanya pengen mulia no. Kayak dene sampean ada tamu lah kiai atau orang besar kemudian ke rumah Anda. Iku kan mesti niku mbok jagongi dhisik, ora mungkin mbok aturi pinarak nang ngene jero kamarmu gitu. Oh jago riyen mau dadar riyen monggo riyen pinarak mriki riyen. Padune pengen ngobrolan. Sama Kanjeng Nabi juga seperti itu. Ora tahu ono tamu langit ujug-ujug ketamun karo Kanjeng Nabi heboh seneng. Walaupun ora arti kono unjukane apa alam ya. Iku ono permene, ono kongguane ora. Iya kan itu enggak ada ceritanya itu. Mungkin ada mungkin lah, tapi kan makanan Nabi dengan makanan manusia kan beda. Waktu itu rohaniah dan jasad Kanjeng Nabi itu sudah menjadi jasad surgawi, jasad sing iso nampa kenikmatan swarga. Lah sampean awak menungso kok nampa kenikmatan swarga ya mati berarti ngono. Terus di malam itu fi mauqibin kunta fihi sahibul alami. Engkau pada malam itu diarak memiliki konvoi yang besar dan engkau adalah artisnya di situ. Engkau adalah idolanya, engkau adalah bintang tamunya pada malam itu. Iya, kabeh semua tertuju. Malaikat Jibril sing bolak-balik lewat iku ya biasa wae. Ala Jibril paling lunga tugas kan ngono. Tapi nek Kanjeng Nabi munggah, ana apa iki kan mesti heboh kan gitu. Dan itu adalah nabi yang paling ditunggu kedatangannya. Ora tahu ana ceritane tilik ning langit ujug-ujug tilik ning langit. Itu kan kaget wong-wong langit. Hatta idza lam tadak, sehingga seakan-akan pada malam itu engkau tidak memberikan kesempatan sekalipun bagi orang-orang yang ingin minat dunuwi, yang ingin dekat dengan Allah Subhanahu wa taala. Alias tidak, Kanjeng Nabi pada malam itu memiliki makam yang mana makam tersebut tidak ada orang yang pengen lagi memiliki makam sedekat itu. Wes ana sing paling dekat ya Kanjeng Nabi. Ora ana sing iso ngalahno. Wes lakone wis metu menang-menang ngono lho bahasane. Paham ya? Lakone metu menang-menang. Wala marqan li mustanimi, dan tidak ada orang yang bisa naik pada puncak daripada kemuliaan yang diraih oleh Rasulullah pada malam itu, yaitu kedekatan, hubungan dan pertemuan antara Allah Subhanahu wa taala dengan Kanjeng Nabi. Tsumma qala khafatta kullu maqamin bil idhafati id wallahu a'lamu bissawab.